Di hidupe ene, sataning dadi anak eluh ane suba makurenan, suba sepatutne titiang ngayahin I Beli ane kasengguh somah titiang. Paku agem dadi anak eluh sabilang semeng, tuah ngaenang I Beli panyemeng, marupa jaja Bali, maimbuh kopi, satondene ia luas makuli. Mula kadi patut yening iraga nyalanang tresta makurenan, saling sayangang, nutur unduk geginan sawai-wai, saling dukung, apang maimbuh bayune nyalanang tuntutan lan nambakin gegodan hidupe. Dikengkene tiang masih sing jejeh nombang I Beli, apang bedik ngroko. Sawireh ento lakar ngaenang I Beli sakit yen bestu ngulurin indriane. Diapin I Beli sing demen ken aturan dewek titiange ento, suba sepatut titiang ngrayu I Beli apang tusing nglantas mamedih. Disubane I Beli ngemang kenyem manisne, duh, satmaka emas laga ane bakatang tiang pinaka anak eluh pendamping hidupne. Manis pesan yen keneh-kenehang gegawan dadi anak eluh makurenan. Sawireh uli biasa hidup padidian, nadaksara ada nak muani di samping tiang sabilang wai ajak maitungan. Tiang tusing ja takut yening I Beli ngajak tiang hidup sederhana. Sawireh uli kesederhanaane ento, tiang bisa ningalin kesempurnaan ya I Beli pinaka somah titiang. Hidup sederhana tusing ja maarti lacur. Yadiastun nasi apiring jak dadua, asal iraga adung makurenan, to karasayang suba utama pesan. Tusing ja kengken hidup sederhana, ane penting tiang marasa bahagia. Tiang tusing ja taen masal-salan yadiastun makedus paone uli maragatang pasuh dadi tukang jait. Sawireh I Beli tetep satia di samping tiang, ngibur ukudan tiange tatkala ia libur uli tongosne makuli. Sakancan tutur, pabesen hidup, setata kategesang I Beli apang tiang pageh nyalanang darma anak eluh makurenan. Ento kasugihan ane mautama di hidupe. Sataning dadi manusa, sinah kasugihan ento kaperluang pesan. Nanging gebug anak eluh pondokan cara tiang, sayang I Beli ento, satmaka emas mirah di kehidupan tiange. Asal beli sayang, asal beli satia, asal beli rungu, asal beli tetep di samping tiang, tiang suba kendel lan marasa aget dadi anak eluh di gumine ene, Beli. Sawireh liu anak eluh kadokdokin arta brana olih i somah, nanging tusing taen kagulut manja, cara beli ngasihin dewek tiang. Tuah ja, len anak eluh, len pepineh beli.